Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon bini awe mainta den bo devocional diario. Ketu bai, nos ta den nos seccion di creacion. Y awe Dios tin algo mas pa bisa ami y pa bisa abo. Awe nos ta na djabierne 27 di februari 2015 y pa awe E título di nos devoshonal ta Kristu e Kreador. Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku un palabra di orashon. O nos bon Dios, nos ta alabá bo i nos ta yama bo danki pa e manera ku bo a permití kon nos por a meditá riba bo kreashon durante tur e simannan ku a pasa. Awe tambe bo tin algu pa bisa nos. Papia ku nos awe meinta i yuda nos pa nos por aplik'el den nos bida. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Kolosensenan kapítulo unu versíkulonan diesseis i dieshete, Pasobra pa medio di dje tur kos a wòrdu kreá, tantu den e shelunan komo riba tera, visibel i invisibel, sea trononan òf dominionan òf gobernantenan òf outoridatnan, tur kos a wòrdu kreá pa medio di dje i pa e, i ta e ta e promé ku tur kos i den dje tur kos ta konsistí. E teksto di awe no solamente ta bisa ku Kristu tabata esun huntu ku e Tata den e trabou di kreashon, pero e ta bisa tambe ku ta Kristu ta esun ku ta sigurá su supsistensia. Sí, manera nos a mira, e divino providensia di Dios na fabor di e sernan humano a manifestá su mes ku tur su poder i preveshon durante e siman di kreashon. E mesun providensia ei i e mesun poder lo sostené e trabou asina ku lo e no wòrdu destruí. E ophetivo i e propósito di kreashon tabata pa sernan humano, kende lo ta e benefisiario di e balansa kósmiko ku a hasi planeta Tera e lugá di biba di un ser kreá den e imágen i e semehansa divino. Despues di piká, e intervenshon providensial ei di e Deidat a wòrdu hasí ainda mas nesesario, asina ku redenshon di e humanonan ku a kai lo alkansá su punto final dilanti forsanan di naturalesa komo konsekuensia di e aktividat rebelde i inkonsistente di humanidat, por wòrdu modifiká i kambia e trabou perfekto di e Kreador den káos. Kristu tabata i ta sigui ta nos divino providensia. E outora señora Elena G. White ta bisa den e buki The Desire of Ages kapítulo unu página 20, e ta bisa lo siguiente, Na prinsipio, Dios a wòrdu revelá den tur su trabou di kreashon. Tabata Kristu ku a ekstendé e shelunan i a pone e fundeshinan di e mundu. Tabata e man di Kristu ku a kologá e mundunan den espasio i a fashoná e flornan den kunuku. El a establesé e serunan pa medio di su forsa, laman ta di dje, pasobra ta e ta esun ku a trah'é. Tabata Kristu ku a yena e tera ku bunitesa i e aire ku kanto. I riba tur kos riba tera, den aire i den shelu, el a skirbi e mensahe di e Tata su amor. Den dje ta eksistí e poder ku ta mantené e inmenso streanan di e universo ku presishon matemátiko den nan órbita asigná. Den Kristu tambe ta eksistí e grasia i miserikòrdia ku ta mantené e kriatura nobo na horizonte di salbashon. Mi kerida dama, mi kerido kabayero, tin un Dios den shelu. Ora ku nos lubidá. Ku Hesukristu ta Dios Todopoderoso, Kreador di mundu i Sustentadó di e universo? Tin un Dios den shelu. Su wowo maravioso a wòrdu poné awe riba nos bidanan pa duna nos gran bendishonnan. Permití ku e poder transformador di Dios por drecha e heridanan den bo konsenshi i duna bo e pas kompletu. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, nos ta yama bo danki awe meinta pa Kristu Hesus, nos Salbador. Sin Kristu, nada nos lo tabata. Yena nos bida awe ku e bendishon di e poder transformador, nos ta pidi den Kristu Hesus su nòmber. Amèn. Un dushi dia pa bo, Dios bendishona bo i kòrda ku Kristu ta e Kreador di mundu. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.